Мшыбзиақәа. Иахьа темас иаҳзықәгылоу, иааҳартырц иаҳҭаху Аԥсны изызҳауа хәышәтәра злоу аҵиаақәа, насгьы ҳажәлар рхы иабанӡадырхәоз ахәышәтәра злоу аҵиаақәа. Ҷиҭанаа Савели Михаил-иԥа, аботаник, афлорист, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аурыс ботаник Альфред Алексеи-иԥа Колаковски иҵаҩы. 1986 шықәса раахыс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аботаникатә институт аҵиаақәеи ашәаԥыџьаԥи рыҟәшаҿы анаукатә усуҩ еиҳабыс дыҟоуп. 2010 шықәса инаркны аботаникатә институт адиректор ихаҭыԥуаҩс аус иуеит. Аурыс ботаникатә еилазаареи аԥсабара аԥышәа ахыжьыҩцәа Москватәи реилазаареи далахәылоуп. Савели Ҷиҭанаа дравторуп 40 наукатә кьыԥхьымҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҵиаақәеи аботаникеи, агеографиеи, аԥсабара ахьчареи, аетноботаникеи, аԥсуа жәлар рмедицинеи рызҵаарақәа ирызку хмонографиаки. 2015 шықәса раахыс Савели Михаил-иԥа Ҷиҭанаа Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дыҟоуп. Абри атема иахьа аԥсуа наукаҿы инагӡаӡаны иҭҵаам, инагӡаны акәым, аҭҵаара имаҷӡаны иҭырҵаахьеит. Ажәакала иуҳәозар, иҭуҵааша рацәоуп. Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс абра Аԥсны амрагыларахь амшын иаҿықәу атәылаҿы иахьынхо аҳауа субтропикатә ҳауа ҳәа иԥхьаӡоуп. Абра еизҳауа аҵиаақәа жәпакы аԥсуа жәлар рыгәҭа иалааӡон. Рыкәша-мыкәша изызҳауаз аԥсуа жәлар абарҭ аҵиаақәа хымԥада ирдыруан. Уи ус шакәу агәра ҳнаргоит ԥсышәала аԥсуа аҵиаақәа, ԥсышәала зыхьӡ ыҟоу аҵиаақәа рыхьӡқәа. Уи акәымкәа, уи анаҩсангьы аҵиаақәа аԥсуа жәлар даараӡа инарҭбааны рхы иадырхәон. Рхы иадырхәон, конкретла иуҳәозар, ахәышәтәра, чымазарақәак рыхәышәтәра азыҳәан. Анкьаӡа, ажәытәӡа, нас уи ҳбахаан уаха, ажәлар абри апрактика анышьақәгылоз, инышьақәдыргылоз, рыкәша-мыкәша иҟаз, ирбоз, ираҳауаз гәныркылон, ҳәарада. Насгьы аҵиаа иалоу ахәарҭара злардыруаз иҟан хҭысқәак, ажәлар ирбоз убри ахҭысқәа рыла, нас рхы иадырхәон, иаҳҳәозар, агыгшәыг, ма иарбанзаалакгьы ахәра анаиулак, убри ахәра арбзон, иарбзон, уи нас ауп амедицинаҿы ианеилкааха, абри ажьцәаҿы иҟоу аферментқәа ахәра аӷьара ишазеиӷьу, аха усҟантәи аамҭазы агыгшәыгқәа иҟарҵоз гәаҭаны, ажәлар рхы иадырхәартә иаҟынӡа абас ишьақәгыланы иҟан. Иахьа Аԥсынра изызҳауа аҵиаақәа жәпакы 2100 рҟынӡа ыҟоуп, аха хархәара злоу, ажәлар рпрактикаҿы, ажәлар рҳақьым практикаҿы хархәара злоу иҟоуп 600. Зураб Аӡынбеи Таиеи Аланиеи иҭрыжьыз ашәҟәаҿы Аԥсны изызҳауа аҵиаа хкқәа ҳәа, уаҵәҟьа рхыԥхьаӡара ааргоит 400 рҟынӡа. Аха иара 600-гьы уи шьақәырӷәӷәоуп ҳәа исҳәаӡом, избанзар ҳара ихьҭаҳамҵаац аҟынтәи иҳаздырӡом рхыԥхьаӡара 600 ыҟоу, 700 ыҟоу. Аԥсуаа рпрактикаҿы аҵиаақәа реизгашьа аформагьы акалашәа иҟан, акалашәа ҳәа изхысҳәаауа, аҵиаақәа анеизыргоз, ианабалак, ишабалак акәӡам ишеизыргоз, ма амра, амза аҭымҭа иақәдыршәон, ма амза аҭахамҭа иақәдыршәон, мамзаргьы шьыжьызар аӡаӡа баанӡа, мамзаргьы аӡаӡан балак ашьҭахь. Абарҭ, ари мистика мчк амазаргьы ҟалап, аха аԥсуаа убри инагӡаны иазгәарҭон. Арҭ аԥсуаа иеизганы, аҵиаақәа еизганы ирылырхуаз ахәшәқәа, убырҭгьы формақәак рыман. Иаҳҳәап, еилаҟәаҟәаны аӡыршы иалаҭәаны еиларшны иҟарҵоз, урысшәала отвар ҳәа изышьҭоу, аԥсуаа аилажә ҳәа иашьҭан, еиларжәуан аҵиаақәа. Еиларжәуаз аҵиаақәа ма хәҭак акәзар ҟаларын, иаҳҳәап, адац, мамзаргьы ашәҭқәа, мамзаргьы иаҿало акакалқәа, мамзаргьы ҩба, хԥа, ԥшьба еилаҵаны, еилажәны ҳан, хьӡыс иаман убри отвар. Иҟан ҽа формакгьы. Уи аформа урысшәала иуҳәозар, настой ҳәа иахьӡуп. Аԥсышәала аиҵарԥхьа. Уи аиҵарԥхьа аҵиаа хыхны, ма дацума, ма иарбан ахәшәра злырхырц ирҭаху, аҵиаа хыхны аӡыршы ахарҭәон, нас акыр иркын аӡыршы ахаҭәаны. Анаҩсан идраӡон, убыс ирырҭон рыдкыларц. Уамашәа иубаша, аԥсуаа рҿы ажәа абри перколяциа ҳәа, вытяжка активных веществ из растений. Аԥсуаа рҿы абри уамашәа иубартә иҟоуп, абри адырра ахьынтә ироуз. Иаҳҳәап, урысшәала иуҳәозар, настойка. Настойка на спирту, перколяция на спирту. Аԥсышәала иуҳәозар, уигьы аиҵарԥхьа аԥсуа уатка иалхны. Аԥсуа уаткагьы уигьы ҩынтә ршыра акәзар акәын, ҩымчыбжь, хымчыбжь игылазар акәын, нас ираӡаны убригьы сара сзыҳәан уамашәа избартә иҟоуп, иара шәаргьы уамашәа ижәбартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уаткала иҟаҵаз аиҵарԥхьа цәыкәбарла акәын ишрырҭоз. Цәыкәбар цәыкәбарла. Убри адырра, нас сара, ҳәарада, наукала азнеира аҭахуп ари аҭҵаара, иҭҵаам азҵаарақәа араҵәҟьа оумаӡа ирацәоуп. Аҵиаақәа, ишысҳәаз еиԥш, дасу ианраамҭоу азы еизгоу аҵиаақәа, ҳәарада, ирхиатәын, ишԥа, ма икнаҳаны идырҩон, идырԥшшон. Иахьыкнаҳаз, иахьдырҩоз, убригьы нас, убри атехнологиагьы фармацевтикатә иахьа иаҳдыруада, аха убригьы аԥсуа жәлар рҿы излаҟала ҳәа зҵаарагьы уҭир алшоит. Иеизыргаз аҵиаақәа кнаҳан. Иахьыкнаҳаз аҭыԥ аҿы аҭыԥ ҟәкызар ҟалаӡомызт. Аҳауа бжьасуазар акәын, проветриваемое помещение уаҳәозар. Нас абри иҟарҵаз, иеизыргаз, шықәсык ирызхартә иаҟынӡа аҵиаақәа ирԥшшаны ирҩаны иеизыргаз, ихыхны ирҵәахуан. Ирҵәахуан амҿы иалху, мамзаргьы анышә еиԥш иалху, иара кәлаԥқәа реиԥш иҟаҵаны. Ианаарҭаххо, иара аҵиаа ыҟаӡам аӡын азы, аха иара ахаҭа ашьашәала рыманы, убри изықәнаго, ишықәнаго еиԥш иҟаҵаны, рхы иадырхәартә ҩажәакала абас иҟан аҭагылазаашьақәа. Абыржә са хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп аԥсуа жәлар рпрактикаҿы аҵиаақәа ахархәарас, иарбан чымазарақәоу рҿы хархәарас ирымаз. Хымԥада, аԥсуаа рпрактикаҿы иҟаӡам чымазарак, иҟаӡам чымазарак аҵиаақәа рхы иахьадмырхәоз. Урысшәала уҳәозар, широкий спектр фармакологических действий лекарственных растений на различные заболевания, абас уҳәозар. Салагар сҭахуп амгәахьаа иадҳәалоу ачымазарақәа. Амгәахьа иадҳәалоу ачымазарақәа аԥсуаа еизыргон, иҵәахынгьы ирыман, избанзар, аӡын аԥхын амаӡам, нас ачымазара анцәырҵлак, уи азы аҵиаа аҟаӡам ҳәа изыԥшӡомызт. Арахь еизган ирымаз рхы иадырхәон. Убарҭ иреиуан руак ажьырфархь ҳәа изышьҭоу, ари зверобой кустарниковый. Нас абри ажьырфархь анаҩсангьы еиҭа ахархәара бзианы иаман аџьықәреи ахпапын, кукурузные рыльца ҳәа изышьҭоу. Иҟоуп, аҵиаа иахьӡуп ашьхардац, уи нас аԥсуа иззымдыруа дыҟаӡам, ашьхақәа рдац ҳәа, абри амистикатә мчгьы ацҵаны иҟоуп. Убри ашьхардацгьы аԥсуа аҳақьымра знапы алакыз еизыргон, идырҩон, идырԥшшон, нас убри ихыхны, ашыла еиԥш иҟаҵаны ихыхны, ахәра иаҿарыԥсон, ахәра арӷьон ирласны. Нас абри аца хьаа змоу, аца хьаа, нас абри язва желудка ҳәа зырҳәо, убри азы даараӡа ихәшәын иара ашьхардац ҳәа иҟоу. Уи ма еилажәны иҟарҵон отвар ҳасабла, мамзаргьы уаткала еиҵарԥхьаны, цәыкәбар-цәыкәбарла иржәуа абас иҟан. Аҩныҵҟа амгәахьаақәа ирыдкыланы, аԥсуаа рҿы даара ахархәара амоуп амаахыр адацқәа. Убри ахәышәтәра анышьақәдыргылалак, аԥсуаа ахәышәтәра знапы алакыз ахәшәқәа аниҭоз, ахәшәқәа анрырҭоз, иржәуаз анаҩсангьы, аԥсуаа, абригьы сара оумашәа избоит, аԥсуаа, урысшәала иаҳҳәозар, адиета, аԥсышәала афатә еилыхра ддырҟаҵон, ахәышәтәра иазеиӷьхоит ҳәа. Убри амгәахьаа ахәышәтәрақәа ирыдҳәалан, еиҭа ҽа аҩны иаадрыхуа аҵиаа аҟабақ ҳәа иҟоу, аҟабақ, Очамчыра акәапашьиа рҳәоит, нас уи хәыҷык, аҟабақ, аҟаб ижәны, нас иӡны, амца иақәҵаны иӡны, убри даараӡа ахәышәтәра алоуп азы. Амгәахьаа иадҳәалоу ачымазарақәа даараӡа, аҵиаақәа даараӡа ирацәоуп. Амгәахьаа иадҳәалоуп, иаҳҳәозар, амаасил. Амаасил ҳәа, нас уи урысшәала геморрой ҳәа изышьҭоуп. Убри ахәышәтәразы аԥсуаа рхы иадырхәон ҿыц иеизҳауа акакан, иара ҟалаанӡа акакан, нас абӷьқәа ишҟәтатоу, ишҟәымтатоу, убырҭ еилаҟәаҟәаны еиларшны, отвар ҟаҵаны, еиларжәны убри дыржәуан. Аиашазы, алазшәа бзиагьы даараӡа иаанашьҭуан. Амгәахасра ҳәа иҟоу, нас уигьы чмазароуп ҳәатәы умҳәар ҟалаӡом, еиҳарак ахәыҷқәа изҳауа рзы, амгәахасразы аԥсуаа рхы иадырхәон ҽадқәыц, иҟоуп иглица понтийская или иглица шиповатая. Убырҭ адацқәа еизганы, еиларжәны, амгәахасра азыҳәан ахәыҷқәа иддыржәлон. Амгәахасра азыҳәан, нас уажәы ҳаргьы иаҳдырқәоу аҩны измақәоугьы ҳаҟазар ҟалап, амыҵмыџь ацәа даара, как вяжущий, даараӡа, даараӡа ибзиоуп. Нас амгәахьаа иадҳәалоуп ацәамахәшә. Аиашазы, ахәыҷқәа рзыҳәан абри даараӡа ихәарҭа дууп. Аҵиаақәа ирыхьӡуп аӷрахьаахәшә, нас лаҟәлан ҳаскьын. Абарҭ ирыдкыланы исҳәарц сҭахуп, ажәытә Генуентәи ахәаахәҭцәа абра Кавказ ианаауаз, аҩырагьы иануп, хымԥада убыс егьыҟоуп, абрантәи иргаз ҵиаақәоуп лаҟәлан ҳаскьыни аӷрахьаа хәшәи. Убри абра рхы изадырхәоз ацәам акаԥсаразы Европа ажәларқәа рхы иадырхәон. Ажәлар рмедицинаҿы рхы иадырхәон, аха ари аҵиаақәа абрантәиоуп уахь ишықәнагалазгьы. Нас иҟоуп аҵиаақәа, убри ацәам ахәшә иадкыланы ажәа кама, амжәадацқәа, аӷыргәыш, аҽышьҭа, ҳаскьын. Абарҭ зегьы хархәара змоу аҵиаақәоуп аԥсуа Егьырҭ ахьаақәа рыӡбахә атәы ҳҳәозар, агәы ахьаа, агәахьаа иадҳәалан иҟоу ачымазарақәа, ҳәарада, ирацәоуп, нас аԥсуаа АУЗИ ыҟамызт, иҟақәамыз рацәан, аха биԥарала ишьҭыркааз, ишьҭырхыз аҵиаақәа рыла абри ачымазарақәа рхәышәтәуан. Раԥхьа иргыланы убри ачымазара агәы иадкыланы рхы иадырхәоз аҵиаақәа раԥхьа игылоуп ашымҳа ажьырӡы, сок лавровишни. Нас абри ашымҳа агәаӷьқәа. Ашымҳа агәаӷьқәа ԥҽны, агәаӷьқәа гәылхны, ирҩаны, ихыхны, абас ирырҭон. Иҟоуп ачымазара ашьаптахь, это мигрень. Убри азгьы аԥсуаа излархәышәтәуаз ҵиаақәан ахәылырҳә. Ахәылырҳә ҳәа изышьҭоу уи акапуста, нас ажьа хәылырҳә ҳәа иҟоуп, ачита кавказский. Убырҭ еилаҟәаҟәаны, еилажәны ирырҭон ажәра азыҳәан. Иара убыс аҷаҷа чымазарақәа аԥсуа жәлар рпрактикаҿы иуԥылоит ирхәышәтәуаз ахаҳәқәа. Ахаҳәқәа шырҟәырхуаз. Раԥхьа иргыланы убра иазгәаҭатәуп убри азы рхы иадырхәоз абҳәа, абҳәа, слива, абҳәа агәаӷь иагәылоу араса еиԥш иадра. 15, 20 цыра мышкы ԥшьынтә, хәынтә, 20 цыра ԥшьынтә, хәынтә иддыржәуан. Нас ԥшьымш агьрырҭаӡомызт, избанзар убриаҟара амч ӷәӷәан, нас ари зегьы практикала иааз акоуп, ҳәарада, хаҳә идуузҭгьы, хымԥада, нас ауаҩԥсы иакәым дақәнаршәон, дыԥсыргьы ҟалон. Аха ахаҳә ссақәа, хымԥада, знык, ҩынтә, ахынтәраан, хымԥада, ирҟәаҵуа абас иҟан убри абҳәа агәаӷьқәа иадра ҳәа сызҿу. Ахьҭаллара ачымазара, нас ихәыҷымкәа изҳахьада, ахьҭа уаҩы илымлакәа изҳахьада? Уи аԥсуаа рҿы даараӡа иҭҵааз, даараӡа ԥыжәарагьы змаз усын, аҵиаақәагьы имаҷымкәа убри иадыԥхьаланы иҟан. Иаҳҳәап, амҵарбӷьы. Амҵарбӷьы, бузина ҳәа изышьҭоу, бузина, нас иҟоуп амҵарбӷьы, иҟоуп амҵбӷьы, уи физалис. Физалис иаҿало ашәырхкы, агәаӷьсақәа гәылоуп ирацәаны, убри ахәыҷқәа ирҿарҵон, ахьҭа рыланы ашора анрымоу аамҭазы. Ахәдахьаа, ангина, уигьы нас, хымԥада, ӡнык мҩамсыр ҟалоит ауаҩы ахәдахьаа дамыргәамҵкәа ианцо. Убри азгьы аԥсуаа рҿы иҟоуп рпрактикаҿы хәба-фба цыра ашьхардац еилажәны рыхәда идҭыршон. Еилажәны рыхәда идҭыршон, нас иара убри ашьхардац ихыхны рыбз иқәрыԥсон. Аԥсыкра иадҳәалоу аҵиаақәа Аԥсныгьы имаҷӡам. Аԥсуаа убри азы ирыдыргалон алыҟә. Алыҟә ҳәа иҟоуп аҵиаа дурман обыкновенный. Убри дурман, иашазы, даараӡа сашьҭалеит сара, уи арахь ҳа ҳахь Аԥсныҟа иқәнагалаз ҵиаауп, Аԥсны иатәӡам шьҭрала, аха иқәнагалеижьҭеи оума, оума ҵуеит. Нас аԥсуаа рхы архәара иалагазаргьы, нас иҭырҵаазар акәхарын, абас 500-600 шықәса раҟара хыҵуан убри Аԥсныҟа иқәнагалеижьҭеи. Убри абӷьқәа, алыҟә абӷьқәа дырҩон, ирҩаны, ихыхны, аҭаҭын еиԥш ирҵәины иҟаҵаны иахәон. Нас абри Сасуда расширяющий ҳәа, ада, ашьа мҩангара азыҳәан, ибзиахон азыҳәан, анаҩсан убри алтеи, алтеи абхазский, алтеи лекарственный ҳәа уа ҩ-хкыкны иҟоуп. Уи аԥшакра ҳаскьын ҳәа иашьҭоуп. Убри аҵиаа адацқәеи аҵиаа абӷьқәеи аԥсуа жәлар рҿы даараӡа ахархәара аман. Иара аҵиаа ахаҭазы иуҳәозар, ендемуп, Аԥсны ада џьаргьы еизҳаӡом, нас аԥсуаа рыхьӡгьы ахуп алтеи абхазский ҳәа. Иҟоуп ачымазара акатиџьар, акатиџьар, уи расширение лимфоузлов. Акатиџьар злархәышәтәуаз аҵиаагьы ыҟан, акатиџьар аҵиаа ҳәа иахьӡын. Это цицербита понтийская, урысшәала ахьӡ убас иҟоуп. Абра хәыҷӡак сазааҭгылар сҭахуп аԥсуаа рпрактикаҿы абҩахьаа азыҳәан иҟаз, ирымаз адыррақәа, ирымаз алкаарақәа. Абҩахьаа, ну, ревматоидные боли, артриты, там, убарҭ еидҳәаланы, нас аԥсышәала абҩахьаа ҳәа иашьҭоуп. Убри абҩахьаа азыҳәан рхы иадырхәоз аҵиаақәа ируакуп трахистемон ҳәа иҟоуп аҵиаак, абӷьџьаџьа. Убри ишаӡугьы рхы иадырхәар ҟалон, рҟәартәрақәа иахьрырхыз аҟәартәраҿы иақәырҵон. Сааҭк, 2 сааҭк. Нас иаарҳәны, егьи аганала усгьы сааҭк, 2 сааҭк иақәырҵон. Аӡын уи аҵиаа аныҟам азыҳәан идырҩон. Аӡын ауаҩы ианиҭаххалак ихы иаирхәарц азыҳәан аӡыршы илӡаарҵон, ирҩаны иҟоу иаарԥсасины, нас рцәа иадырҵон, ржьы иадырҵон, ахьаақәа ахьрымаз. Абҩахьаа иахәшәны иҟоуп еиҭа ажа ҳәа иҟоуп аҵла ажа, ясень обыкновенная, убри ацәа. Ацәа ахырхәон, ацәа, нас, аԥхын иара анеизҳауа азыҳәан ирҭаххар, ишеибгаз ацәа ахырхәон, ишеибгаз ацәа ржьы иадырҵон аҟәартәраҿы. Нас идырҩон, ирҩаны ирлагон, ашыла еиԥш иҟарҵон. Аӡын ианаарҭаххалак, абри акомпресс қьаад аҿы убра иқәҵаны, ирҟәанданы рҟәартәрақәа ирыдырҵон. Иазгәасҭар сҭахуп еиҭа аԥсуаа иҟарҵоз ахәшәқәа, ҵиаак иалхны акәымкәа, ҩба-хԥа, сложный сбор ҳәа ззырҳәо, ҩба-хԥа, ԥшьба рҟынӡа еилаҵаны ианыҟарҵоз. Абри абҩахьаа иазкны иҟоуп, убри зегьы иахьа уажәраанӡагьы ажәлар зегьы ахархәара амоуп. Облепиха лекарственная аԥсышәала, уи ҳара иаҳҭеит, иахьынӡаиашагьы нас ҳажәлар ирыӡбуп, аҷыҷҳәаса. Иаҿу акакалқәа аԥҳәаса еиԥш иҟоуп, аха амахә иаакәыршаны иахьыҟоу аҟынтә, морфологически ахьӡ хәыцны иаҭоуп аҷыҷҳәаса. Ҳаԥсуаа рҿы иҟоуп ахьӡ ҽакала, аха уи агыруа хьӡ иеиԥшуп аҟынтәи иаҳҳәаӡом, иҳадаҳкылаӡом. Абҩахьаа азы убри Аҷыҷҳәаса анаҩсангьы еиҭа Ажьарфархь аларҵон убраҵәҟьа, Девесил ҳәа иҟоуп, аԥшахәшә. Убарҭ еилаҵаны, компресс ҳасабла рцәа аҟәартәраҿ иадырҵон. Уи мацара азмырхаӡакәа, иглица колхидская ҳәа иҟоуп, уигьы ендемуп Колхида азыҳәан, убри аҵиаа адацқәеи абыӷьқәеи еилаҵаны, еилажәны, зныкала рцәа иақәҵаны, нас абригьы ржәуан. Аманҭах компонент исҳәаз аҟәартәрақәаҿы ирықәҵаны, аԥсуаа рыхәышәтәратә практика иахьа уажәраанӡа аԥсаҭазы иуҳәозар, макьана инагӡаӡангьы иҭҵааӡам. Аԥсуа институт ҳара ҳҿы иҭызҵаақәаз аӡәык-ҩыџьак, аха иашахәҭоу, иахьынӡахәҭоу игәылҭәааныҵәҟьа иҟаӡам. Саргьы аинтерес сымоуп ари атема, избанзар сара сангьы илдыруан абри аԥсуала ахәшәтәра. Лара ислырҵеит амгәахьаа ахәшә, абри дизентериа ҳәа изышьҭоу урысшәала. Лара ланхәа иллырҵеит. Убра амыҵмыџь иара ацәа акәӡам, амыҵмыџь амахәқәа, атама амахәқәа. Убри ахәымаа-ажьымаа ҳәа иҟоуп, абри ацәеи ажьи рыбжьара, абри аҩыза слой такой камбий. Убри амылхуан. Аха уигьы ианыҟалҵоз, сара ианыслырҵоз абри ҩ-ԥсцәык лҳәон, абри лнапқәа, лыҩнапык рызна. Нас убри илжәуан. Убри ианылжәуаз, убри абжаранӡа инеир акәын. Убри ианылжәлак, нас илараӡон. Уа иацылҵон ма ацха, ма ашьақар, аҩыцқьа. Аҩыцқьа, абри шьақарда, ӡыда иҟаҵо. Нас убри анылжәлак ихааӡа ахәыҷқәа игәырӷьаҵәа ирфон. Убри цәгьала адизентериа, аҳақьымцәа иаҳзыхәшәтәӡом ҳәа ирҳәо, илыхәшәтәуан. Убри исзаанлыжьит. Насгьы абри ацәамахәшәы абӷа дрысуеит. Ишәаҳахьазар ҟалап. Абӷа? Ауаҩы ибӷа дрысуеит. Ишәаҳахьазар ҟалап. Алҩақ, аџыш, нас аџьма, ашша акәӡам. Ну, помет, помет. Да, помет. Убри еилаҵаны, аԥхынра аԥшора аныҟоу, амраҿы дыртәаны ауаҩы ибӷа иахьыршьуеит, убри идрысуеит. Нас ауаҩы ицәа-ижьы иалоу ацәама рыхқәа кылдырҳәҳәо. Убри далақьла ихырҵәоит рыхқәа, нас урҭ зегьы ирылҵны ицоит. Убри аҩыза вот иҟалҵон сан. Лара иҟалҵоз ҳәа издыруа. Ну, уи зегьы шәаргьы ишәаҳахьазар ҟалап, аха убри сара издыруоуп. Аԥсуа жәлар рпрактика ахәышәтәра иадҳәаланы, ну, иҭҵааӡам, макьана, ҩымҭак уи ианагаӡом, акымзарак иҭҵаамзар ҳҳәоуп, сгәы ишаанаго, аха иазааҭгылатәуп хымԥада. Нас амҵырбӷьы ишәҳәоз. Амҵырбӷьы абас амраҿы иқәыргылан, ашьақар алаԥсаны, иара ианалҵлак абри, ажьырӡы. Аи, ажьырӡы, убри ажьырӡы арак ахәшәтәуеит, опухоль рассасывает. Сара илзыҟасҵеит саҳәшьаԥҳа, афибромиома лыман. Илҟәаҵит, илылҵит. Дарыцқьеит. Убыс оумашәа иубаша, ажәлар рпрактикаҿы ахҭысқәа даараӡа иҟоуп. Ара санцәажәоз исымҳәаӡеит, аха аԥсуа жәлар рпрактикаҿы иҟоуп аԥҳәыс лцәа ахшара даналамшәо ыҟами, кыр шықәсала даналамшәо ҭаацәароуп, аха еиҳау атрагедиа аҩнаҭа иҟалаӡом. Аԥсуаа ирыман аҵиаақәа, уи здыруаз, насгьы абри аҵиаақәа еизызгоз дара ауаа ауаҩы ицқьазар акәын. Абри анцәа иҟынтәи инмҩаԥигоз аус аҿы иара инапкымҭа цқьазар акәын. Уажәы конкретно абри исыззадгылаз ахҭыс аҿы исҳәозар, аҵиаа ахьӡуп нан лнапы. Это из семейства орхидных, нан лнапы, у неё корневище как рука человека. Абри адацқәа, нацәкьарак адац аԥҳәыс лфар, лцәа далашәаӡомызт ахшара шықәсык. Ҩба лфар, ҩышықәса далашәаӡомызт лцәа. Хԥа, хԥа, ажәакала, нас. Ахәбагьы иаразнак илфар, навсегда детородная способность лцәыӡуан ахшара аиура. Абас ари, нас, уажәы аԥсуа, уажә уахьазхәыцуа, ари мистиказар ҟалап ҳәа иҟоуп, аха сара издыруа даараӡа абри ахҭыс аҭыԥ анамаз аԥсҭазаараҿы. Аԥсуа, абри амистика аӡбахә анысҳәа, аԥсуа аԥсабара убыс иазыҟоуп, иахьа иаҳбаз ҳбеит ҳәан мацара иазныҟәаӡомызт, иахӡыӡаауа акәын. Аҵиаақәа анеизыргоз, адац ахьыҵырхуаз, аӡә хыш хәыҷык ҭарыԥсон. Избанзар, абри аҵиаа амч ацәымӡаат, иара адгьыл, иара зааӡаз, убри амч ацәымӡаат ҳәан, убыс мистика ҟазшьаҵоуп, аха иаҳәо даараӡа ирацәоуп. Аџьаҟәа ҳәа зырҳәо аҵиаа жәдыруеит, нас, морозник кавказский ҳәа захьӡу. Убри аԥсуаа рхы иабадырхәоз? Издыруеит усгьы, ауаҩы игирхар иҭахызар, адац иалхны ахәшә иҟоуҵо, нас уигьы иужәыр акәын, ишудыруа. Избан акәзар, ахәшә рацәаны иаман, ауаҩы дыԥсыргьы ҟалон. Аха егьыс уаҳа рхы иабадырхәоз? Аџьаҟәа ҳәа изышьҭоу морозник кавказский акәӡам, морозник абхазский ауп. Уи Виола Гәлиа илдыруеит ибзианы. Лдиссертациа убри иазкуп азы. Аџьаҟәа, аԥсуала иуҳәозар аџьаҟәа, аурысшәала морозник абхазский, аԥсуаа рхы иахьадырхәо рацәоуп. Иаҳҳәап, агәхьаа, нас убри агәхьааҿы, сара ишеилыскааз ала, абри стенокардиа иадҳәалоу ачымазараҿы абри адацқәа рхы иадырхәон. Адацқәа иара шҳамоуп, иашазы, аха адацқәа шҳамоуп, ҳәарада, абри ашҳамра азы рхы иадырхәон акьыба ачымазара ахәшәтәра азыҳәан. Ари акьыба ахәшәтәраан абри ашҳам, абри аџьаҟәагьы убыс рхы иадырхәон. Аџьаҟәеи атропа белладонна, убырҭ еилаҵаны аԥсуаа рҿы иҟоуп абри акьыба ахәшәтәраҿы.